alhamdulillah ana maksud dia dah. Kosong billah. Makan mia aktar kullu. Ana ibad jib gana mina mama. Wes kadang. Ada lagi mana jibira ada. Sob. Aktar. Kosong billah aktar ada lazim garam bagar iji hina. Ana ma biji bana mot. Kali wali dunia ana ma ibad. ايش فايده نفسيه انت والله بقر انا اكبر والله لا حول ولا قوه الا بالله هو فكر بقر في مخ مو بقر ما في مخ هو ما في معلوم ما كان كويس ما في كويس اوف عبد القدوس سب مخبي انسان معلوم sabur baba lazim ada shugilinda ismana हैं هو akil hada fi sukkar sahara हैं halib saman laham fi sukkar sarana malum लेकिन अक्तर ज्यादा मुश्किल है लेकिन हमारा मुश्किल है ana malum lakin ma mushkil o akil jabis aktar agar mukfi ها ما في مخبي ها انت سويتوجي yani shoy akil شويه عقلنا وبعدين kila malum parin modi phok jabal ودي دبل ها شوف لازم انت فكر aktar ada main sih banget nazalam baba dia nazalam hasbukallah nafar shil humar awal humar baba di bagar इंशाल्लाह ना स्त्री होमर दिया amar awal mukfi ayu nabar kalam humar ma हर्षिर भी सादा का स्त्री इंशाल्लाह ओ जी ओकाला jida